Ассаламу алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Малум тирвал, эхиримжи са шумуд йисуз агьалийрин дуланажагъдин шартӀар югъ-къандавай дегиш жезвайди чаз виридаз малум я. Идак, гьелбетда, чи ватанэгьлийри, патарал яшамиш жезвай чи карчийри чпин пайни кутазва. Чаз малум тирвал, гьа ихьтин карчийрик квазва сад Вини Къартасрин хуьряй тир, ада вичин тӀвар кьун тавун тӀалабна ва адаз хуьруьн агьалияр дарда, цин патахъай дарда авайди чизвайвиляй агьалийрал алукӀна, хабар кьурла, лагьана хьи, пулунин кьадар чаз икьван герекзава. Ва а касдини а пул агакьарна райондин администрациядал ва виридан вилик муниципальный райондин кьили Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова а пул и хуьрерин цин месэла гьялун патал Улугъетерин хуьруьн поселенидин кьил Гьабиб Гьусейнбекова вугана. Ва къе чун Кьасумхуьруьн телевиденидин съёмочный группа ва эцигунринни архитектурадин отделдин начальникдин заместитель Герман Адилович Гьусейновни галаз и кӀвалах физвай гьал ахтармишиз Къартасрин хуьруьз атана. Чаз акурвал ва куьнни шагьидар хьайивал, чаз къведай рехъ, цӀийи рекьяй атана чун. Алатай йисуз ина Дагъустандин рекьерин майишатдин карханади рекьер гьяркьуь хъувуна, кьвалар галай патарихъ ихьтин жугъунар, бетондин огражденияр эцигна, рекьер гьяркьуь хъувуна. Идахъ галаз сад хьиз чун атана сифте Агъа Къартасрин хуьре. Чаз ина хабар гайивал, эхиримжи йисуз ихьтин дегишвилерикай сад язва ина школадин гьаятда аялар патал, жегьилар патал ихьтин воркаут площадка кардик кутунва. Гуьгъуьнлай чун хтанва и Вини Къартасрин хуьруьз ва ина авай гьаларихъ галаз чна куьн гила танишарда. Идалай гзаф жезвани? Ви машинда баклажка тир бутылка. Бес са чуть-чуть. Гьакьван гила. Герман Адиловича цин дебет ахтармишзава инал. Ну, 12, 15 секунд. 4 литр. 240. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун атанва Вини Къартасрин хуьре, яд хуьруьз акъудзавай чкадал ва инал чи архитектор Герман Адилович Гьусейнов ва чкадин депутат Тагьирбег стади ина вилик квай месэлаяр веревирдизва, алцумунар ийизва ва и кӀвалах фад виликди тухун патал са меслятдал къвезва. Исятда чун и кӀвалах физвай гьаларикай ва и тухванвай кӀвалахрикай хабарар кьада. И хуьруьн ви Бремов Тагьирбег стхадивай хабар кьазва, исятда инал авунвай кӀвалахрикай, вилик кумай кӀвалахрикай. Чаз аквазвайвал, кӀвалахар гьеле гатӀун авунва, но кӀвалах акьалтӀардалди гзаф кӀвалахар ава. Тагьирбег стха, яд гьинай къачузвайди я, чешме гьим я, гьинай гьиниз тухун планрик ква, ва алай вахтунда инал чун акъвазнавай кӀама вуч кӀвалахар тамамарна? Салам алейкум, гьуьрметлу жемятар. Чна инлай, мугьманар, инлай и чешне атана гьа цин, амма яд къвезвай кӀама булах има, гьа яд ани кьилиз акъуд лугьузвай чка. Гьанлай башламишна чна, инал гъана, инал вегьена кӀанзава ёмкостдиз яд. Ёмкость хканва, чкадал вири алазва. И яд акъудун патал инай виниз, гьикӀ лугьуда, чухсагъул хуьруьнбурузни, атана зегьмет чӀугуна шлангар вири кутунва чна. Ахпа вири хканва, мад ина ам ийизвай, ам авач кьван гьелелиг инал чна ийизвай кӀвалахар, чалай зависимый кӀвалахар вири авунва. Куьне, чун гъавурда акьурвал, инал эцигда цистерн гьикьван екеди? Гьадаз 16 тонн физва гьа анал цистернадиз. А сад гьахьтинди ани кьилизни гьанални гьазурнава. Санлай къачурла, куь вини Къартасрин жемятдин кьадар гьикьван я, гьабуруз гьа и цикай бес жедани? Чаз аквазвайвал, булахда яд тӀимил ава, Герман Адиловичан гьисаб кьурла, 1 минутда 4 литр яд гузва булахди. Яд лагьайла, цин патахъай рахана хьи, яд гьикьван хьайитӀани исятда бес жезвай туш ман, цин, гьелбетда, ихьтин тӀимил я яд гьам. Гила авай чаз чи абуруз килигайла, булахриз, хуьруьн къене авай чаз маса яд акъуддач, авач чаз акъуддай яд. Авай гзаф яд чаз гьа им я. Им атӀа чи бубайрин девирдилай ихьтин фикирда авай кӀвалах тир. Гьам гила чи глава Нариман Шамсудинович кьиле аваз гьада гъиле кьуна акъудзава яд. Гьа яд хьайила, хотя бы яд авачиз жедалди, гьаман ихьтин, лап лагьайла, еке зурба кӀвалах я ман. Маса яд чаз авач акъуддай. Исятда инал куьне гъанвай экверин кабель яд насосдалди акъудда вини кьилиз, чаз схемайра акурвал, кьакьанвал, кӀаневай точкадини вини кьилин точкадин язва 90 метр ва гьабурун арадани авазва 750 метр кьван мензил авазва. Ну, кӀвалахар куьне, кабель кутунва, цистернаяр гьеле эцигнавач. Чна инал гъана эцигнава, эквер гъанва, вири гьазурнава. Насос хкизва, гьаман рекье авазва, фена чкадал рахана, килигна, насосар абур эцигдайвал раханвайди я, гьана кас хкведа, гьабур насосар абурни эцигна, ёмкостар гьабур кутуна чна амуна, амай кӀвалахар гила ихьтин еке кӀвалахар авач ман, основном кӀвалах авуна, вири чкадал алаз гила гъана инал ковш эгъуьнна, гьабур ам хъувуна, сварочный кӀвалахар кӀан, ёмкостдин кранар, муькуьбур, гьахьтин кӀвалахар, амай кӀвалахар куьтягь жезва ман, ахьтин еке кӀвалахар амач. Гила за чиз чун вини кьилел алай точкадал муькуь цистерна эцигзавай чкадал фин, гьанал алай гьалариз килигин. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун Вини Къартасрин хуьруьн майдандал хуьруьн агьалийрихъ галаз гьалтна, таниш хьана, инал ихтилатар авуна ва гуьгъуьнлай чун хкаж хьана цистерна алай чкадал. Чаз акурвал, кӀвалахар гьеле вилик гзаф кума, яд кӀватӀзавай гьамбархана цистерна ийизвай чкадал исятда чун ала. Герман Гьусейнова алцумнарзава, веревирдерзава, им гьинал эцигда и цистерна, гьам эцигдай майдан тайинарзава, кӀвалах, вилик кумай кӀвалахарни са-сад йикъиз алахънава. Велонасос, ада мощностар, ада са сятин 4 кубометр яд качазва. Гьа насос ТВ-40427С, са штук 33 тысячи рублей. Гьадахъ галазва пульт управления, 23000-ди мад. И поплавковая система. Орен аватайла, насос хкатзава, набирать хъийила кат хъийизва. Насос патахъай интересоваться хьайила, 28000 лагьана насосдин къимет глубинный. На 200 метров по вертикали акъудзавайди. За адаз лагьана ман икӀ 750 метров по наклону, 90 метров высота лагьайла, гьада къалурна заз гьа насос. 28000 вичин къимет лагьана. А дополнительно къачузвай поплавокар абур лагьана, есть дорогие по 4000, 5000, есть дешёвые 1000, гьакӀа. Ну, нормально гьакӀ чаяр къачуз хьайитӀа лагьана, вам где-то около 35 гьакӀ акъвазда лагьана. ГьакӀ вахтунда чна и насосдал, насос агалун патахъай, чаз гьеле и я кӀане, я кӀвачзавай чкадал, я и хуьруьн жемятдиз апарзавай чкадал ёмкострин обвязка, монтаж хьанвач. Исятда вилик и гьаваяр чаз вахт гузмаз, чӀур жедалди, ма и кӀвалахдиз чаз насосар абур герекзавач. Куь кӀане эцигзавай ёмкостни, инал эцигзавай ёмкость кьведни эцигна авуна, хкажна монтаж урусдалди ва гьада обвязка, агалзавай чкаяр, шлангар, герек хьана хьайитӀа, лагьана жедай туш са зур йисалай, йисалай садра авай яд акъвазарна, михьун лазим къведайди я. Ну, исятда гила и кӀвалахриз килигна, чна. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун хуьруьн кимел, хуьруьн агьалийривай хабарар кьазва хуьре кьиле физвай исятда еке вакъиадикай. Гаф гузва хуьруьн школадин директор Али Алиеваз. Чухсагъул, чаз гъиле кьунвай кӀвалах Нариман Шамсудиновича суракь авуна, чи са гафуналди, чи са арзадалди башламишна уже, са амбар кӀвалахар кьиле фин авунва. Чухсагъул лугьуз кӀанзава заз гьа кӀвалахдай. Гила чна вуч авуна лагьана хьайитӀа, линия кутуна полностью от источника, вини акъудзавай чкадал кьван яд. Гьа хвал ишлемишун паталди разводящий, гьа хвал янавай чкайриз вегьез жезвай гьа шлангарни кутунва. Электросетдай атана экверин линияни тухванва аниз, агъа источникдал. И ёмкостярни чкадал алазва, чаз гила и мукьварин йикъара чна авун кӀанзавай кӀвалах я, гьабур кутуна, чкайрал секинарна обвязка куьтягьун гьа ёмкостярин. Хуьруьн общественник, райондин собранидин депутат Бремов Таирбек. Чнани вуч лугьуда кьван инал, основной гафар гила вири лагьанва. Чухсагъул Нариман Шамсудиновичаз, инвестор, гьанал чаз куьмек гузвай. Фадлай ихьтин чи жемят тӀалабзавай кӀвалах тир гьа яд, гьа и мурадни чи кьилиз акъуддай хьтинди я, акъатнава почти, инал кӀамай са чи зегьметдин кӀвалахар я, гьабур чна хъувуна акьалтӀар хъийида. Виридаз чухсагъул лугьуз кӀанзава зи патай, чи жемят патай. Ахпа и са тӀалаб ава ма гила, и ани квачир ам ятӀани, жемятдин лугьуз заз постоянно. И газ 13 лагьай йисуз гъанвайди иниз, и линияяр абур, подводящий линия ма, анлай 2 километрни 300 метр. Гьамиша заз лугьузвай гафни я, куьне лугьузвач, ийизвач, муькуьд я лугьуз, арзаяр хуьруьн жемятди. 13 лагьай йисалай инихъ чи линия гадарна, ингье квез аквазва мехъи кьуна, ма Нариман Шамсудиновичан лагьайди я, гьадан арзаяр абур авурди я, кхьена Махачкъалайриз, чна санални ам авурди я, гила гьабуру тийижир кӀвалах туш. Халкьди лугьузва, и чи Народный собранидин депутат Магомедов Гьамидуллагьдивай тӀалабун я, ма чи хуьруьз чизвай хуьрни ани Къартасар, гьар и хквезвайди гьам са шумудра ма хквез, гьа инал школадизни фин тавуна хъфизвай кас туш, къвезвайди хуьруьз, гьадавай тӀалабун я фена чи глава республики даже гьадан вилик эцигна, и чи газ вопросни акьалтӀарун, и рекьин вопросни хъхьанатӀа пис кӀвалах тушир. Зун Ибрагимов Жалал, и ани Къарцрин юкьван школадин муаллим язва. Так, зазни лугьуз кӀанзава, действительно, и директор кьиле аваз еке хуьре зегьмет чӀугунва, линияр хканва, разводящиярни тухун хъувунва, обраткаяр. Ну, са тӀимил кьван кӀвалахар амазма, гьам чна авай са неделядин къене заз жез жемятдин куьмекдалди заз чиз чна гьа кӀвалахни куьтягьда. Балиханова Мухлисат дидени инал атанва, гьуьрметлу тамашачияр, адаз чун атайдакай хабар хьана, заз чиз гьадани чпин тӀаллай месэла тир, цин месэладикай са гаф лугьуда ва гьакӀни вичин фикирар хуьруьн дуланажагъдикай. Чан сагърай, чан хва, гаф гайида ви. Цикай, чан бала, чи эвел кьил чун дед хьана, эвленмиш хьана, гьа и хуьре яшамиш хьайибур, чаз гзаф четинзавай тир. Чаз агъа Нежмеддина, гьада гъайиди сифте яд. Гьа гъана чаз гьамиша турбаяр аваз къвезвай, бес жезвач хуьруьз, четинзавай халкьдиз. Чаз виридалай вилик, чан балаяр, яд герекзавай сифтени-сифте, яд хьайила ахпа мад кӀвалахар жезвайди я. Гила и аялри и кӀвалах гъиле кьунва, куь чан сагърай, атана куьмек гузва. Гьа и гъиле кьунвай и балайри чна, гадайри чна кьван сифтени-сифте рикӀел гъана, хуьруьз яд гъизва, зегьмет чӀугвазва. Яд авачиз са затӀни жезвай туш, ани цикай чи хуьруьз бес жезвачир, гад хьайила иллаки халкь гуьнуькъарадик ква. Гила яд гъайила чаз регьят жеда, абур зегьмет чӀугуна, чпи кӀвале хуьруьз яд гъида лугьузва. Гьуьрметлу тамашачияр, ингье чна чи къенин передача акьалтӀарзава ва къе чаз акур-такурдикай, къе чаз хьайи гуьруьшрин нетижа кьун тӀалабзава Герман Адилович Гьусейновай. Гьакъикъатда, инал къейд авурвал, хуьруьн жемятдин, депутатский корпусдин ва сельский поселениедин главади тӀалабуналди, талукь тир специалистар атана, и хуьруьн Вини Къартасрин ва гьакӀни Агъа Къартасрин хъвадай цин патахъай четинзавай кине тӀалабнава, килигна гьина, гьихьтин решениедалди гьа кӀвалах кьилиз акъудиз жедатӀа. Хуьруьн агъа кӀама ава, источник ава, гьанлай къачунвайди Агъа хуьруьзни. Ва са вахтунда гьа яд авазва, гьам бубайрин ватӀа вахтарилай гьамиша ишлемишзавай яд я, михьи. Гьам хкана кӀанзава вини хуьруьз. Хуьрни хъхьанва чӀехи, авай ёмкость вини Петид хуьруьн мукьвал тир источникдай гъизва, бес жезвачир. Гьаниз килигна авур расчётдалди хкажна кӀанзава почти 100 метрдиз винелди и 700 метрдилай виниз яргъивилелди, гьанал эцигун цӀийиз накопитель ва пайдавал хуьруьн жемятдиз. Гьаниз акъуднавай пулунин такьатар, 300 агъзур манат агакьна. Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова гьа кӀвалах фикирда кьуна ва общий куьмекдал жагъурна мергьяметлу кас вичин такьатар гьа хуьруьн кӀвалах кьилиз акъатун патал, Къартасриз, Вини Къартас яд хьун патахъай, гьа пул совещаниедал нубатдин глава сельского поселениедиз, школадин директорарни алаз, гьа пул гьабурув агакьарна ва зал тапшурмишна гьа кӀвалахдин нетижаяр гьикӀ вуч хьанва. Ингье алатай вахтунда са вацра кимиз хьиз, гьакъикъатда, анал тухвана кӀанзавай экв, экверин линия, гьам дуьз столбарай вичин специализированный организацияди вичивай гьахъ гана кьилиз акъуднава. Вини кӀаник квай источникдилай вини хуьруьн кьакьан чкадал эцигзавай ёмкость таъминарзавай чкадал кьван кутуна бес кьадар турбаяр. Хкана гьанал алазва чӀехи тир ёмкостарни ва герек тир проект институтра ва гьакӀан частный фирмайра ва суракь авуна, гьазурнава, хканвач, къачуна, ну, гьазур хьанва гьа яд качатдай насосни. Инал гьа кӀвалах кьилиз акъудзавай хуьруьн жемятди вирида гъил къакъажна авунва, вилик квай инсанрин куьмекдал гьабуруз яб гана. Инал хъийизмай кӀвалахарни чна меслятар авунва. И гьаваяри муьгьтеж вахт гузмаз, заз чиз, гьа кӀвалахарни куьтягьна, гьич са шакни алач, мукьвал тир вахтунда и вилик эцигнавай месэла кьилиз акъатда ва мад сеферда хуьруьн жемят патайни, заз чиз, район руководство патайни такьатрал куьмек гайи касдиз, вичиз мадни сагъвал аваз ва вичин гьахьтин кӀвалахра вичиз алат патай квез сувабарни хьурай ва къуватарни. Ма хуьруьн жемятдиз инал амай месэлаяр, чун управление капитального строительства аваз газрин месэла, гьайиф хьи, Кьиблепатан Дагъустанда тӀимил тир хуьрерикай сад и Къартасар газ авачиз. Гьа месэла Махачкъалада министерствайриз, да, правительство, президент а вопрос таъминарнавайди я, чна ама инанмишвал кутада. Авайвал лагьайтӀа, гъилевай йисуз са кьадар чи райондиз ихьтин куьмекар ганвай кӀвалахни ава. Чна инанмишзава, нубатди къвезвай йисара, может быть, 2019 лагьай йисуз гьа месэладизни такьатар жагъурна, программадик кутуна, гьа кӀвалахни кьилиз акъатда. Гьа идалди. Герман Адилович, ихьтин са суал арадиз къвезва, чаз акурвал, чешмеда яд тӀимил ава, дебет тӀимил я, гьелбетда, хуьр еке хьуникди, игьтияжар инсанрин артух хьуникди, яд ишлемишун артух жеда, гьелбетда, амма гележегда тӀимил хьун мумкин. Авачни ихьтин рекьер, хуьлер, маса ихьтин фикирар заз акуна куьн хуьруьн гадайрихъ галаз ихтилат авурла, куьне са меслят къалурна, гьамани са жуьре ачухна кӀанзава. Ну, им чун инал гьар са кӀвалах сифте хкажайла, гьада бинедаллаз гьал жезвай месэлаяр я ман. Месэла кьван, Улугатагский сельский поселениедин хуьрер, Ругуд хуьр, БицӀи хуьрер туш, Улугатаг, Сайтаркент, Птикент, Татархан и кьве, Юхари и Ашага Къартасар. Гьакъикъатда вири хуьрериз цин месэла гьалзавайди я хкатзавай булахрин ятар. То есть централизованная система водоснабжения урусдал лагьайвал авач. Уьмуьр дегиш жезва, хъсанвилер, къулайвилер артух жезва. Гьа инал чна хкажай газдин месэла, пака къир цайи асфальт рекьер хьайила, патарал алай жемят, хуьруьнбур хтай вахтунда хуьрер чӀехи жеда ва цин кьадар са шакни алач, мадни гьадаз жеда ихьтин проблемный вопрос яз. Ну и патав фикир гайи вахтунда, тӀимил такьатралди чи фикирдал и хуьруьн жемятдин чинни, кьелекьрин патахъай, гьана источникар патав гвай чка гьам я. Гьана авуна дуьз са чӀехи источник, водозабор, каптажар авуна, водозабор авуна, и башламишна Сайтар хуьр, Улугатаг, Птит хуьрел, Татархан хуьр, гъана вири Къартасрик, гьа Къартасрикди са магистральный водопровод, адаз гила тӀвар гайитӀани жеда, Сайтаркент, Ашага Къартас лугьудани, гьикӀ лагьайтӀани, авуна гьадан топосъёмка, изыскание, гьадан бинедаллаз авуна проект, акъудна гьадан такьатар, И гуьгъуьналлаз меслят хьана талукь тир министерствойрихъ галаз, гьахьтин фикир, амма кьилиз акъатна, им еке кӀвалахрикай сад жеда, са сеферда санал кьилиз акъатна, ци месэла агализ жеда и патари. Чухсагъул, Герман Адилович, гьелбетда, чна и мергьеметлу касдизни чи патани, хуьруьн агьалийрин патани чухсагъул малумарзава, гьа ихьтин ксар чи вири хуьрера авазва, гьелбетда, абуру вирибуру чпин тӀварар раижзавач, къуй чпихъ генани еке мумкинвилер хьуй. Кьвед лагьайди заз лугьуз кӀанзава, инал къе арадал атанвай цӀийи фикир, цӀийи проект, Герман Адиловича лагьай, мумкин я гьам къе сад лагьай сефер яз арадал атана, гележегда гьадазни мумкин уьмуьр акун. Чна гьадак умуд кутазва.